Munini wa spika mbunge Tharaka Nithi Gitonga Kithuka augite aciari babati gutegera aana bao na ritho riethaga kagitene gaka bari rutha ruraja. Kithuka augite kagitene ka rutha nirio aana bethairwa bagichitha mantune jatibuya, akioneka kwigika bunene munini wa rais Kithure Kindiki. Kiathoni gia kunogokia Martha Mbura wa Ntaibua ntura ya Miomponi, ura aititwe ari na ukuru bwa mianka 100, ara MCA wa wadi ya Nkondi Leonard Gitonga wa Kithuka auritie aciari bamenyere aana bago bwega kagita ka karutha ruraja. Gitonga ariuga i kagita ta gaka ara aana baingi baibithagira mantuni mathuku makugitaria uturo bwago. Igita riri twi cukuru cietu ni mbinge na aana betu be miji, kaburomba ta aciari twendereni kumenyera aana. Na ndauga ta aciari tumenyere aana, ntirauga menyera mwana waku we nkoro ciere. Kethira akiuga mwana to muciari uriku? Umwe. Kana ata? Wathi wethira mwana wa Gitonga Kithuka akibitia, kana wa Peter, kana wa ungi, tafadhali rekebisha mwana uyu. Kana ata? Mwaririe, munengere mawaidha. Ariuga aana bakarega kuraithirwa bwega, baingi bago bakaibithira mutegoni wa unyui bwa nchobi na utumiri bwa ndawa cia ntogona. Twi thaino kwina challenges, kwina mantu ma ndawa cia kulevya, kwina ulevi, kinya ulevi buu wa nchobi, maulevi maingi sana. Lakini ona tukibarombera, twenderee nati gukara bwega, na twenderee kubagwatira kenda bakara bwega, nthiguru ino yetu yumba kuthi bwega. Gitumi giku ara Gitonga akuria aciari bonthe bakanukagie ana rira babaithira mabitiani, batakumakira kana mwana nwago kana nwa muturi. Kenda ana baa betu bakara bwega, nontu bakara gukara bwega, mungo uyu wetu ukaruthata, ukaura. Ntukwereano? Tutiona ana bakaigua bai kiguni kiri nthiguru ino, tukarega kumenyera ana betu, na ndauga tubamenyere bonthe. Ntwi antu ba kanisa barutaga wira mbega, nibo bapita biu bwino. Lakini ati ta community, ona tio twingwa kinya gitene. Guti muciari akereka mwana aura. Kou na tio twikerende ana baa bangi baruthata, baura tubagwatireni mono, itwi indi ino ni ndaya, lakini tubagwatire, twendereeni kubariria. Gitonga nacokete akauria akari bagaige munini wa rais, Professor Kithure Kindiki marombani, kenda bari na Rais William Ruto batongerie Kenya bura kubatirie. Twigeni mwana uyu wetu marombani mono, nontu itwiyite ibi bia siasa, obo ukuthi ugitagia, naku challenges iruthaga ata? Cingiaga, ti sawasawa? Kenda nwe aomba utugwatira na aomba ututethia mantu maa twiriragiria monthe. Maa maingi tukiuga tutii thirikarini, maomba ukinyanira gukurukira njara yake. Tio antu ba siasa itumugwatirite na itumutirite, nontu itwiye nwe kiongozi wetu, na nwe ritho rietu riria riumba kuthi mbere, na nio future iria twinio. Aria bonthe kiathoni giki ibakathite Mututigi Mbura ta mwekuru arairutaniritie kumenyera nchiaro ciake, akibarutanaga ubatu bwa gukarania bwega na antu bara bangi. Our mother and her godly way of embracing other people from across the world into our life and make them part of the family. You taught us the importance of supporting one another, a lesson we promise to carry forward. Your legacy of peace, love, and unity will remain our guiding light. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Miomponi, mbitagwa Samuel Gaishima.